Бисмиллах. Хьайн йистехь верг верстина ву бохуш, ва очкеш ду бохуш, я лергаш даккхий ду бохуш, я лоха ву бохуш, я ирча ву бохуш. Сийсаз ма велахь цунах, вела а ма велахь. ХӀунда аьлча иза сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билггал хьахдина, амар дина: «يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم», аьлла, хӀай ийман диллина болу нах, шаьш ийман диллина балехь, вовшах сийсаз ма белаш, вовшах бела ма белаш, боху АллахӀ Дала. Изза цу аят чохь боху: «ولا تنابزوا بالألقاب». Боьха цӀерашца вовшах кхайкха а ма кхайкхалаш, вовшах цӀераш ма етталаш, боху ду иза. «بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان». Боьха фискъал, боьха доккха къа ду шуна аша шайна латош дерг аша ийман диллинчул тӀаьхьа. Шу ийман диллина далехь, и леладан бакъо яц, боху ду иза. Хьовсалаш цунаха, вайн юкъахь даьржина, берашна юкъахь муххале школехь, вовшах издеваться деш, вовшах белаш, къе вара бохуш, тӀедухар, тӀаьхьадоьнна духар, портфель тӀехула, массо а тайпа, арахь бераш ловш хенахь, чӀогӀа даьржина ду-кх иза берашна юкъахь. Шайн берашкахь иза хаалахь, и бераш совца дезаш, хӀунда аьлча иза даккхийчарах ду иза. Вовшаха сий тӀе кхийда мегар дац, вовшаха сийсаз бан мегар дац. Иза сийлахь волчу АллахӀ Дала билггал ша къаста а дина, Къуръан чохь амар дина хӀума ду иза. Цундела иза вайн юкъе дӀадаккха дезаш. Бусулба сагаца муххале догӀуш дац иза. Бусулба стеган сифат дац иза. Бусулба стеган Ӏадат дац иза. ТӀаккха жима волуш дуьйна дахьа и хӀума Ӏамадан мегар дац, и хӀуманна тӀехь, оцу хӀуманна тӀехь марзвала мегар дац. Вовшаха сийсаз беш, вовшаха сий тӀе кхуьйцуш, вовшаха ца езаш йолу цӀераш ягӀар дуй, ца езаш йолу, адаман ца езаш йолу цӀе яккха йиш йолуш дац шуна, забаренна. Цундела и хӀума Ӏаддита деза, иза берашна юкъахь чӀогӀа даьржина ду иза. Цунаха и АллахӀ Дала вайга и вон долу дела, оцу адаманна цо асар йой, оцу адаманна велла дӀаваллалц цунаха бохам хуьлу цунах. Бохам хуьлу, жима волуш дуьйна комплекс олу цунах гӀазкхий, комплекс йолу оцу берийн, масалан. Шен внешний вид тӀехула хуьлийла иза, шен лелар тӀехула хуьлийла иза, шен къамел тӀехула хуьлийла иза, тӀаккха и цӀе цунна тӀехь юьсу дукхачу хьолахь, масалан, жима волуш теллина йолу цунна и цхьа вон цӀе елехьа, и цунна тӀехь юьсуш ю, цундела цу хӀуманаха бусулба наха ларбан беза, вай бераша а лардан деза цу хӀуманах.